Oke teman-teman, di video kali ini aku mau membahas tentang pengalaman aku terpapar COVID-19 bersama anak aku yang waktu itu usianya 14 bulan dan juga terpapar COVID-19. Untuk yang part pertama sudah aku bahas di video sebelumnya. Kalau kalian masih belum lihat, nanti aku kasih linknya di description box. Part 2-nya aku akan membahas tentang perjuangan aku selama isolasi di asrama haji. Sebelum kita mulai videonya, boleh dong aku minta subscribe, like, dan juga share video ini atau video mana aja di YouTube aku ke media sosial kalian punya. Dan juga jangan lupa follow IG aku bintang cf.channel. Nanti aku kasih ID-nya di sini ya. Oke, kalau gitu kita langsung aja lanjut ke ceritanya. Oke teman-teman, ini aku ada di depan pintu ruang tamu ya. Ini aku sambil duduk dan sambil begini nih biar lebih nyaman untuk ceritanya. Nah, seperti cerita sebelumnya itu, jadi satu rumah itu sudah terlihat hasilnya. Setelah swab dan hasilnya keluar selama 1 minggu, kita satu rumah dinyatakan positif COVID-19 teman-teman. Kecuali suami aku, suami ipar aku, anak ipar aku yang kedua, dan juga ibu mertua aku. Nah, waktu itu kondisiku hamil di usia 7 bulan, anak kedua, dan anak aku juga positif COVID waktu itu di usia 14 bulan. Nah, karena kita positif pada waktu itu, kita diharuskan untuk isolasi di asrama haji. Yang berangkat duluan itu kakak ipar aku, anaknya yang terpapar dua anaknya, dan mbak dan juga bapak mertua aku. Nah, kenapa aku kok belum berangkat bersama mereka? Karena kondisi aku ini lagi hamil waktu itu teman-teman. Jadi khusus untuk ibu hamil diharuskan atau diwajibkan untuk periksa objin terlebih dahulu teman-teman. Jadi dilihat dulu kesehatan kehamilannya, apakah sehat atau memang bermasalah gitu teman-teman. Karena memang posisinya ibu hamil terpapar COVID gitu teman-teman. Sesampainya di asrama haji, kami tidak menuju ke kamar dulu teman-teman, tapi kami menuju ke tempat pemeriksaan atau check up untuk pasien yang terpapar COVID teman-teman, di satu ruangan. Di sana kami diperiksa dari tekanan darah, dari tekanan pernafasan, itu saya lupa apa namanya, dan anak saya juga diperiksa. Setelah itu kami diberikan vitamin teman-teman, dan juga obat-obatan. Untuk anak-anak seusia kurang dari 2 tahun itu diberikan hanya vitamin teman-teman. Dan untuk saya itu diberikan obat batuk dan juga banyaknya vitamin. Nah, di sana itu saya untuk gejala bertambah teman-teman. Gejala saya bertambah dengan batuk-batuk dan berdahak berwarna putih yang terus-menerus teman-teman. Setelah itu gejala saya bertambah lagi dengan batuk berdarah teman-teman. Setiap batuk selalu berdarah, dan setiap batuk itu seperti memaksakan teman-teman. Jadi seperti apa ya, bukan saya yang memaksa, tapi batuknya itu loh
gatelnya itu yang memaksakan untuk batuk terlalu keras. Maka dari itu selalu berdarah pada saat batuk. Nah, pada saat batuk tidak hanya berdarah teman-teman, tapi menekan perut, yang ya benar-benar menekan perut ya teman-teman, sampai saya terkencing-kencing. Tetapi syukurnya alhamdulillah janin saya atau calon anak kedua saya yang sekarang ini, yang waktu itu masih jadi janin ya, alhamdulillah kuat sekali teman-teman. Tidak ada yang namanya flek atau apapun itu. Dan di sana saya pada saat setiap batuk, setiap saya tinggal anak saya yang pertama di kamar, jadi kamar mandinya sama kamarnya masih di dalam kamar ya, kamar mandi dalam gitulah. Tapi tetap anak saya menangis teman-teman setiap saya tinggal untuk ke kamar mandi sebentar. Setiap saya ke kamar mandi, anak saya menangis. Setiap saya batuk berdarah, lalu saya sampai kencing di celana, saya harus mencucinya dan saya harus menengok anak saya. Itu begitu terus teman-teman. Nah, untuk gejala selanjutnya, gejala anak saya selanjutnya adalah, maaf ya teman-teman, adalah diare. Jadi diare yang berlebihan. Walaupun dia nggak merasakan sakit dan dia masih ceria, tapi dia diarenya banyak teman-teman. Diare sampai popoknya nggak bisa menampung diarenya, sampai keluar dari popoknya dan ke spray kasur dan juga gorden teman-teman. Gorden itu apa ya? Selambu. Nah, di saat itu saya juga tetap membersihkan gordennya, maaf teman-teman, lalu spraynya, kasurnya gitu teman-teman. Ada waktunya check up teman-teman. Nah, jarak asrama haji yang saya tinggali, tempat yang saya tinggali ke tempat check up dokternya itu lumayan jauh teman-teman. Dan kondisi saya hamil besar 7 bulan. Kadang untuk dipanggilnya itu terpisah untuk nama saya dan juga nama anak saya. Tapi pada saat saya dipanggil waktu ke sana, saya juga minta anak saya juga diperiksa agar jadi satu dan saya nggak bolak-balik teman-teman untuk dari kamar ke ruang check up karena lumayan jauh dan saya gendong anak saya yang berapa kilo itu dengan kondisi hamil kondisi hamil 7 bulan dan itu saya sudah kenceng banget teman-teman. Tapi alhamdulillah sekali lagi anak saya yang di dalam perut itu sangat kuat, jadi nggak kenapa-napa. Dan setelah 3 hari saya tinggal di sana, ada waktunya untuk swab. Jadi setiap 3 hari atau 4 hari sekali ada swab teman-teman. Kebetulan saya 3 hari tinggal di sana dan juga langsung melakukan swab. Pada saat itu ada pengumuman mungkin dari pengumuman dari MIK atau pengumuman dari WA, itu tetap kita harus memperhatikan ya teman-teman. Pada saat 3 hari itu saya dan anak saya langsung untuk swab karena saya nggak betah atau saya nggak sanggup untuk gendong gendong anak saya ke ruang check up begitu terus, dan anak saya menangis, saya harus mencuci pakaian dalam saya setiap saya batuk seperti itu. Apalagi anak saya yang menangis saat saya tinggal untuk batuk saja kayak gitu. Saya nggak kuat
dan saya pengen cepet-cepet pulang. Setelah 3 hari itu ada pengumuman swab, saya dan anak saya langsung ke tempat swabnya ya. Di situ ada tempatnya. Dan alhamdulillah keesokannya teman-teman, keesokannya apa, sorenya kalau nggak salah teman-teman, itu hasilnya negatif teman-teman. Alhamdulillah. Tetapi batuk saya yang batuk berdarah dan sampai terkencing-kencing itu masih tetap teman-teman. Jadi setelah saya dan anak saya negatif, saya besoknya pulang. Walaupun saya dinyatakan negatif, batuk saya tetap seperti itu, yang parah dan juga berdarah, setiap batuk berdarah dan juga pipis kayak gitu, itu masih tetap ya teman-teman. Walaupun saya sudah kembali ke rumah dan negatif, itu masih seperti itu, dan sembuhnya itu 1 minggu teman-teman. Nah, saatnya sekarang saya mau beri informasi apa saja obat yang saya konsumsi dan anak saya konsumsi untuk kesembuhan COVID saya ya teman-teman, agar negatif. Sebelum saya ke asrama haji, itu kan saya ke rumah sakit dan terakhirnya di check up dokter paru-paru, bukan dokter obgyn. Itu saya diberikan obat batuk dan vitamin. Setelah itu pada saat di asrama haji saya juga diberikan obat dan vitamin beserta anak saya juga teman-teman. Nah, anak saya kebetulan usianya 2 tahun, jadi tidak ada obat teman-teman, tetapi diberikan vitamin. Tapi tetap teman-teman, saya membawa obat dan vitamin sendiri dari rumah yang biasanya saya konsumsi. Yang diberikan obat dari rumah sakit dan juga asrama haji itu berupa obat batuk dan vitamin. Dan obat atau vitamin yang saya bawa adalah obat batuknya Demacolin. Obat batuk Demacolin itu obat flu ya teman-teman. Dan juga kalau tenggorokan saya sakit atau gatal, saya minum obat yang rasanya manis tuh loh teman-teman, kayak permen, bentuknya bulat dan seperti donat gitu loh teman-teman. Itu juga meringankan tenggorokan saya. Nah, saya juga bawa obat herbal dari teman aku. Itu aku juga minumkan ke anak aku. Setelah obat-obatan, saya juga bawa vitamin seperti ester C, redoxon yang mengandung zinc, terus imbus gitu teman-teman. Si anak saya langsung siapkan vitamin yang banyak mengandung vitamin vitamin lengkap maksud saya gitu, karena memang kan untuk ASI sendiri sudah mengandung banyak vitamin ya teman-teman, tapi pada saat sudah lepas vitamin itu saya khawatir pada saat lepas ASI saya khawatir dia kekurangan vitamin dan gampang sakit. Maka dari itu saya persiapkan vitamin yang dengan komposisi lengkap teman-teman. Nah, untuk obat batuk yang diberikan rumah sakit dan juga asrama haji itu tidak mengobati tenggorokan saya teman-teman, tapi memperparah. Ternyata pada saat saya check up itu katanya tidak cocok teman-teman, makin membuat tenggorokan kering. Disarankan sama mereka untuk berhenti mengkonsumsi obat itu, dan saya berhenti teman-teman. Saya mengkonsumsi obat-obatan yang saya bawa.
Nah, itu dia informasi obat-obatan dan vitamin apa aja yang saya dan anak saya minum selama isolasi atau selama saya sakit sampai sembuh. Sepertinya part 2 ini sampai di sini. Ini kayaknya sudah terlalu panjang. Untuk part 3-nya itu saya mau menceritakan tentang proses saya mempersiapkan persalinan dan bagaimana protokol atau pasca saya COVID gitu. Oke teman-teman, kayaknya ceritanya sekian sampai di sini dan informasi saya sepertinya insya Allah lengkap. Kalau misalnya kalian ada pertanyaan, kalian bisa tulis di kolom komentar. Oh ya, ini saya upload pada saat Ramadan ya teman-teman. Selamat berpuasa buat semuanya yang sedang berpuasa. Semoga berkah dan semoga lancar ibadahnya. Semoga sehat selalu. Jangan lupa persiapan untuk puasanya seperti vitamin yang kalian konsumsi agar imun kalian dapat menghindari virus-virus yang tidak kalian inginkan. Oke, kalau gitu teman-teman, kayaknya menitnya udah terlalu banyak. Stay healthy. Dan jangan lupa ikuti protokol kesehatan. Masker, cuci tangan, kalau bisa mandi dengan sabun antibakteri, dan juga jangan terlalu sering keluar rumah. Videonya sampai di sini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye bye, stay healthy.